Televidente, oyente danki pa keda ku nos. Laga nos pasa pa nos informashon for di Isla Aruba. Awe a konmemorá e fecha di e 35 aña Status Aparte di Aruba. I den kuadro di esaki, ku a tuma lugá na yanüari de fakto, a organisá awe un konferensia ku orador sea virtual òf ku panelistanan pa felisitá pais Aruba òf interkambiá riba e lucha pa yega na nan Status Aparte. Durante su diskurso, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a indiká ku e lucha tabata unu duru, pero mester kòrda riba e hende i ku e trayektoria di Status Aparte mester bira kuríkulo na skol. E lucha pa e Status Aparte ta un lucha largo, e ta un lucha duru pa Aruba ta un pais outónomo den Reino. Una bes Aruba haya su Status Aparte, nos a pone tur esfuerso den desaroyá nos ekonomia hopi lihé. Nos a zòrg pa hasi Aruba un pionero den e region, espesialmente riba e tereno di turismo. Pero kinan, aki e interogatorio ta ta bin. E pregunta ta, i esaki a bin dilanti den e reunionnan ku mi tabata tin, nos a enfoká sufisientemente riba e formashon di nos hendenan, di nos siudadanonan, pa nan komprondé kiko ta outonomia, kiko ta demokrasia, i pa nan por ta sufisientemente prepará pa defendé esaki i komprondé kon duro nos tin ku lucha pa mantené? Tin ku ta pensa ku sí, nos a hasi sufisiente, tin ku ta pensa ku nos no a hasi sufisiente. Mi no ta kere ku e kontesta riba e pregunta ei awor ta relevante, sino ta importante sí pa sa ku e Status Aparte a yuda nos hopi den e pais akinanan. El a yuda nos pais, el a yuda nos hendenan. I si tin aspektonan ku ainda nos tin ku konsentrá mas riba dje, por ehèmpel e formashon, awor ta e momento pa hasi el. Aruba, manera mi a bisa, a desaroyá den un pais pionero den nos region i den mundu pa loke ta turismo. Nos kordialidat i estabilidat ku nos ta ofresé ta atraé bishitantenan rònt mundu. Nos a logra hopi den 35 aña komo pais. Pero tin kos ku nos no a logra ainda. I e periodo nos dilanti lo ta dirigí riba e áreanan aki. Por ehèmpel, formashon di nos hendenan pa nos siudadanonan di nos pais ta mas outónomo den pensamentu, den aktuashon. Prepará mihor pa Aruba ta un pais den futuro mas fuerte, mas resiliente i duna un dimenshon nobo na nos demokrasia. Den e desaroyo nos dilanti, e periodo nos dilanti di rekuperashon, protekshon di naturalesa ta hopi importante. I esaki a bin dilanti den tur e reunionnan ku mi a tene. Nos mester dokumentá e historia di nos Status Aparte, e historia di nos lucha, inkluí esaki den kurikulum di skolnan. Si no, usando e palabranan di nos amigo Harry Croes, e historia ta bira un storia. Awe, 35 aña despues di Status Aparte, nos ta saliendo di e pandemia mundial Covid 19. I mi ta kompará Aruba ku un barko ku ta nabegando, nabegando na e lamá bruto ku olanan grandi, i e lamá ta bruto ainda. Pero, inspirá pa e mesun lucha pa nos Status Aparte, meskos ku e tempu ei nos forsa tabata den nos union, den nos vishon, den nos determinashon, awor e mesun union, e mesun determinashon i e mesun vishon aki Ta bai ta nos forsa pa pasa den e lamá bruto aki, pa nabegá drenta lamánan mas kalmo i pa nos yega nos destino. Awe, nos ta selebrá union, determinashon i vishon. Awe nos ta selebrá 35 aña Status Aparte, Aruba un pais outónomo den Reino. E Aruba aki ku ta di nos tur. Masha danki. I asina, kerido televidente i oyente, pa ami Meritza Haakma tabata un plaser pa kompañá bo durante di e notisiero estelar aki na Dutch Caribbean Television. Manera semper nos ta bisa, bo por subi riba nos channel di YouTube, sigui nos página sosial i kòrda keda pendiente pa e ripitishon di e notisiero estelar awenochi dies or aki na Dutch Caribbean Television. Anto semper bai mi ta bisa bo, Cuida y cuida esnan cu stima bo. Nos ta topa den e proximo Noticiero Estelar aki na DCTV. Flow Curaçao a presentá e notisiero estelar di Dutch Caribbean TV.